Ag̃aitéma oñelansáta Yanquilandia-pe primer satélite paraguayo, Guaraní Sat peteĩ héra. Péva ohóta hína espacio-pe ñandekuaa hag̃ua umi marciano-kuéra ha jareko hag̃ua wifi gratis ponove ñamonda ñande vecino-i. Mba'eteko ñane máquina motor hína Marito, ani oho ñanemotĩ umi marciano frente-pe hína, orekopápe o mantenimiento al día. Mba'e la eréva Masolenia, ni ejepy'apyetei umíva ho'apáta ne'ĩra neakãrague hína. No, al día-paite ocambio aceite, filtro de aire, umi bujía tuipahuete sea. Epoko haguépe llave rengo, o sea, mbararã oarranca, o sea. Ha upéi katu alineación y balanceo katu ijagracia, o sea, okéta oho pe og̃uahẽ pe el espacio. No, aporandu nde como que pandandemiame ñañemotĩmbákuri. Héẽ, no, omyendýma katu hese hikuái, ja ohóma tu yvágare. Chao, pirulo. Sí, upéi oĩ Masoleni che araha umi técnico ivalevéva ñane retãme. Umi Kenton umíare omba'apóvape araha. Nde rakóre marito, umívango la puerquesave, o sea, una vez aja chupekuéra la che moto ha aha retira hag̃uahẽtama jave ógape apilla nomborruédai hikuái avisióra. Ani chéne Masoleni, qué puerquesa. Nde rakóre hesarái hikuái ñane bandera ra'e henói jey.